igoro ya mang'ana nyagitari igongo saba egavana ya Kisii County omwana ominto Simbarati obogambi nsachinde nkwira ni olense nsachinde kwimukereria igoro osenza chinde kwaba neutral gongo saba omugavana tigali ya abantu banyagitari tigali abanyagitari bali bonsi tigali gichinas abantu baikaranse buna abana abamo tomanye shida ninki so that twanchera nenga kya abantu abakoraki ngaki abantu abakorega Kisii County nche nabere ngunya goteba kuri omwaka oria liberera lire gusi ndiwene tukoboe kyare bine bintu biwene tabasacha nabakungu bakogamba baigwanane tigagava naire libaga abanyagitari bachiche bamotebye honestly tali PR exercise yeli okoraba murabaroro babekire batengo maite intu tura to bironge du KPMDU tige bintebyo ekine ki drama abantu tigabarangeli kubaikaranse baligareranie nyombe yema abasacha n'abakungu abantu bateba ninga kitogo kora improvement yekoleka nese county nyagitari abanyagitari bakoma na transfer chiro ovyo abanyagitari komana bale malio gotayo nyagitari abanyagitari komana bale gusi charges chibekira abantu bago charge uneki nyinge gavana omanya gote noteba ocha orosiri chibesa Kisii County ya collect milioni 180 ekero gotangaza nga Kisii County ya rosiri chibesa goikomanya nga nobwata bakoli emeremo chibesa chinde chiro chikorwe sedona chigwene twaka na casual workers chibesa chiro chiwende kwagacha chinyagitari chi level 3 ne chi level 2 ne chi level 4 inki gekogera health sector ya usiengima ekoreka nengete go collapse so njebune senator na aletete committee ya health kurwe senate togacha gusi mbaso getie report yabo ebinte bye abanyagitari bagokwana na bye bintu bikorete shida igongo saba gavana tigarangeria ababisa baye arangeria abanyagitari bari their leaders bali genuine aikaranse nabwo bakwane buna abantu abanene buna abantu besigete so that toteme go solve a problem in Kisii. The report yekire bunge 7 days speaker nyole report yeria evitable lichikoli gotebanga ebintu biria MCAs barete kurusi bago accuse omugaka monda na ibono bigocha kwa table liga inche ese lichiko nje bono onkorukwa senate prosecutor kiagara ninje ndi representative Kisii County ese amangana abuna ocha goche kiagara nimbwate ese ingo chukorwa na discussions yebuna chikenderete emechando buna ya chagete no mugaka monda na governor Rati na aba MCA na abantu bonsi binde byonzi nje nimbiroche gento yoka nale wateba tige report yechali senate turachake debate nimbe kingotebya abana inchi kiagendereire discussion binere lichikonga kriro teba nanda mangana yonzi pi ngakiagwenete ko ba handled egento ntagita abantu bamanye ekere kwale through impeachment ye senate gento keli nga nelichiko likobwatigwa anga okoiru kotini egento gekole tuga etogoteba nga the parliamentary committee eko handle amangana aya igere gento gekorugunga kwazae legal outfit igere enusurichiko nenusiende na berabe nonye siasa ime egente kibuna gekorekana aba senator bono na bwacho ko debate atinki abana inchi mbacho barole ekara aba senator bago present accusations chi aletiro mu wakiri bwe county na bago go chachi akwane binte bago accuse omugaka monda no mugaka monda nere nguchi ali we defend na achakwana mangana amanene osamake ali akoro kinga nkie county everete buneiga chisegine chiagikorwanwa a problem ya bere se county nereli na ndenga kiegwene to kokorwa tobwate e committee ego chikoba area select committee galia inchege ntuntagete na ande bunu kwaroche no engeli yoduol ntutagete togende committee tiga togende plenary tiga bana inchi barole nkyo mugaka monda gokwana tiga barole nkie county government na ba MCA bagokwana so that abana inchi mbora no batoete libageri bachole boka maitekere kinage kugambwa na kinanke gambikende mangana achawe tiga turaja kanya mangana ito unga kiale